Амма Сулҕаччытыгар тоҕуһуну сылларга Целиннэй сопхуос ыһыллыаҕыттан олохтоохтор бааһынай хаһаайыстыбалары тэринэргэ быһаарыммыттара. Билигин да нэһилиэккэ сүөһүлээх-астаах дьон ахсааннара аҕыйаабат, баҕалаах өттө хаһаайыстыбаны тэринэн үүт-эт туттаран эбии дохуот киллэринэр. Онтон оччолорго тэриллибит бааһынай хаһаайыстыбалар күн бүгүн сүөһүлэрин элбэтэн, саҥа хотоннору туттан саҕалаатылар. 1994 сыллаахха Силиннэй совхоз ыһыллыаҕыттан нэһилиэнньэ хаалбыт сүөһүлэри иитэн бааһынай хаһаайыстыба тэринэргэ быһаарыммыттар. Бүгүн бу ыаллар сүөһүлэрин ахсаанын элбэтэн, саҥа хотоннору туттан быр-бааччы олороллор. Сэргэ Бэс олохтооҕо Константин Фомин сүөһү иитиитинэн хаһыс да сылын дьарыктанан, былырыын саҥа хотоҥҥо киирбит. Мин тэриллибитим 104 сыл буолла. Аамай оттон уһуннук үлэлээбит бааһынай хаһаайыстыба буолла манна. Ону былырыын хотон оҥостоммун киирбитим. 15 мөлүйүөннээх толору механизациялаах хотон билигин барыта үлэлии турар. Константин Матвеевич уола Константин эмиэ сүөһү иитинэн дьарыктанар баҕалаах. Эдэр уол туспа хаһаайыстыба тэринэн, нууччалыы «Рассвет» диэн ааттаммыт. Эдэр ыччакка көмө буолбатар баар, ону киһи бу бэйэтэ сыллаах сорукта бу хотуна хотун диэбэккэ манан бизнес оҥостоҥҥун бу бэйэм будущем уже үүт хаччылынан ону прибыльнанан үлэлииргэ сыллаах соруктаах буолуохтааххын холобур. Онтон эдэр фермер Георгий Иннокентьев быйылгы кыстыкка 25 сүөһүнү киллэрдэ. Георгий былырыын тыа хаһаайыстыбатын хайысхатынан граҥҥа тиксэн эбии сүөһү техника атыыласпыт. Онон хаһаайыстыбатын өссө кэҥэттэн саҥа хотон туттар баҕалаах. Хотону хаҥардыахха наада. Туох хотон наада чаҕылсана маннык. Туох дииллэрий? Механизированная. Онно сүөһү төбөтүн эбиэххэ наада. Сүөһүлээх астаах дьон билиҥҥи кэмҥэ туруктаах буолаллар диэн бигэ санаалаахтар. Лия Станиславская, Рустам Пудов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.